Deg mi teslam wakini, inwet-iyi-d ma le son il est bon neɣ xaṭi. Il est bon. Il est bon, tanemmirt-nwen, ad nɛiwed s wadda, azul fell-awen. Azul a Fuad, atan yekcem-d ula d Fuad, azul a Maǧid, azul akk wid i d-ikecmen dakini, Asil, anwa nniḍen, Maman, Lyas, tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ, Saɛd Leklu, voilà, wid akk i d-yekkan akka daki di tṣebḥit, tanemmirt-nwen imi d-tkecmem yid-neɣ akka ar dakini. Aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, akka tettwalim, ffɣeɣ-d ar dakini, iwet-iyi ciṭuḥ usemmiḍ. D asemmiḍ ur bniɣ ara fell-as, mi nniɣ-as maɛlic ad neqqim akka dakini yid-wen kra n tegnatin, anda nniɣ-awen ma tebɣam ad d-nuɣal tamezwarut, ma tebɣam ad wen-id-sɛeddiɣ la vidéo-yakini i d-sɛeddaɣ déjà n Brahim. Brahim yewwi-yaɣ-tt-id di Istanbul, ɛla ḥsab-is yenna-d waḥed n 35 000 malades n coronavirus di Istanbul, mačči Istanbul, di la Turquie. Yenna-d wiyak-nni, lɣaci ɣur-sen ur ttuxamen ara, ur ttḥadaren ara iman-nsen. Ad s-id-nsel, umbeɛd ad d-nesɛeddi la vidéo. Dagi atan yeffeɣ-d lqar 48 saɛa, ulac ur d-yeffɣen ar berra. Atan d-yeffeɣ akk leɛqel. Kter Izzayriyen wagi dagi. Iṭurkiyen-agi. Yeffeɣ 48, lqar 48 saɛa, ulac ur d-yeffɣen ar berra. Atan d-yeffeɣ-it leɛqel ass-agi. Voilà, yenna-d, yeɛni, yerna-d sin wawalen dakini. Ama dépassé 35 000 imuḍan. Lmut bla leḥsab, i d-yeffeɣ lqarar-agi. Voilà, donc, nnan-as dans 48 heures, dinna, di la Turquie, ad ḥebsen tuffɣa ar berra, ad xedmen un confinement total. Nniɣ-as ad wen-id-sɛeddiɣ la vidéo-yakini i ɣ-id-iceggeɛ, iceggeɛ une courte vidéo, ma tebɣam ad tt-id-nwali lwaḥid dakini, voilà, un instant, ad tt-id-nwali, iceggeɛ-itt-id Brahim di Istanbul, i tt-id-teṭṭef la vidéo-yakini, ma tebɣam ad tt-id-nwali, akka tettwalim dakini. Donc, voilà. وهاي الكورونا. راح يا الكورونا. Tuɣal lɣaci di Istanbul. علينا. Nnan-asen kan ad ḥebsen 48 heures. سوق، سوق. Ad d-qḍun, ad d-awin lqecc. السوق ما والو كاع، هذا الشارع normal. Mačči d ssuq, d ccariɛ, c'est une rue normale. Donc, voilà. هاي اسطنبول. الفاتح. C'est facile. يا زلمه، انا ما عندي شيء، ما حدا حيجيب شيء ويروح يعمل. يعني ما عندك La vidéo-yakini di Istanbul, kunwi tzemrem ad ɣ-d-tceyyɛem akka des vidéos, mais ur ɣ-d-ttakket ara une vidéo kan akka n 10 secondes, ilaq au moins fket-aɣ jusqu'à 1 minute, jusqu'à 50 secondes, c'est acceptable. Mais kan akka, d asɛeddi kan akka, c'est difficile techniquement, sɛeddi-tt-id, hop, le fait ad tekkiɣ fell-as d ayen tfuk, donc c'est un problème. Voilà, donc, newwi-d ɣef wayakini, akken diɣenni newwi-d ɣef tmurt n Lezzayer, wanda yewweḍ waṭṭan-agi, yewweḍ ɣer 1761 yimdanen i yuḍnen di tmurt n Lezzayer. Wwḍen leɛfu Rebbi 256, weḥlan, lḥemdullah, 405 yimdanen, wid yuḍnen ad ten-isseḥlu Rebbi s lɛejlan, wid yewwḍen leɛfu Rebbi ad ten-irḥem Rebbi, u ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧenn d ṛṛeḥma, u d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-nsen. Dagi di Tizi Wezzu, yennerna iḍelli s yiwen un cas positif, lḥemdullah ur d-telli ara lmuta, u yeḥla yiwen di tama n Tala Ɛmara. Le bilan pratiquement stable, yeqqim, donc 54 imdanen i yuḍnen, 12 wwḍen leɛfu Rebbi, rebɛa yeqqel-d l'analyse-nsen négatif, setta ḥlan, voilà, donc d wakini i nezmer kan ad d-nini ɣef Tizi Wezzu. Bɣiɣ awen-id, niqal bdiɣ ttawiɣ-d awal ɣef yiwen lemtel i neqqar nekni di tmurt n Leqbayel, qqaren-aɣ-t, ǧǧan-aɣ-t-id imezwura, qqaren-ak ad ifk Rebbi tawaɣit i s ara nerbeḥ, neɣ amcum i s ara nerbeḥ. Ça dépend deg wacu ara tessexdmeḍ lemtel-akini. U lemtel-akini, lmeɛna-s, ticki-akini i lweqt n ccedda, ad d-yeɣli un malheur, imir i d-tesbin tirrugza n kra n yemdanen, le courage, akk diɣenni, ya d le courage, ya d amek i s-qqaren, d ayen yeɛnan tirrugza en général, les valeurs akkit, anda yiwen ad ibedd ar waytma-s, tagmat, aṭas n leḥwayeǧ i yettabaɛen, akken teẓram tirrugza nekni ɣur-neɣ tesɛa plusieurs facettes. Donc, di teswiɛin akini i d-ttbinen yergazen yesɛan ulawen ḥninen, yesɛan ulawen diɣenni le courage bac ad xedmen, bac ad azzlen, bac ad nneɛtaben, u akken qqaren diɣenni, leɛtab ur yettwaḥsab. Leɛtab ur yettwaḥsab di teswiɛin akka am tikkini, akka am yilmeẓyen i nettwali akk di tudrin, iqeddcen sya u sya, ssiriden imekwan, diɣenni ttḥadaren, xas yeɛni les barrages, mačči ur umineɣ ara nekkini d les barrages i xeddmen i tuddart, widak i d la solution, mais quand même ttneɛtaben ilmeẓyen-nni yettɣiman dinna, ixeddmen dinna. Le meilleur confinement, kul yiwen ad yeqqim deg uxxam-is, akka qqimeɣ nekk tura dakini, wara d-iruḥen ay aṭṭan. Aql-i deg uxxam-iw, ur yezmir ara yiwen ad d-iruḥ ad iyi-yesṭeɛ aṭṭan, ḥaca ma yerza-yi-d akk-ya, din winna bniɣ fell-as, afɛaḍ yettilin neɣ ur zmireɣ ara ad as-iniɣ ur tettruḥuḍ ara. Xas yuḍen, netta ma ur yeẓri ara yuḍen, yebɣa ad iyi-iẓur, ur s-qqareɣ ara ala. Takini, iwacu-tt tegmat ma yella ur nettemẓur ara di teswiɛin n ccedda? Tura ma ḥusseɣ belli uḍneɣ, neɣ rziɣ ar wemkan anda ara d-awiɣ aṭṭan, c'est normal, nekk s yiman-iw ilaq ad qqimeɣ ur ttbujiɣ ara. Llan wid ɛzizen fell-i aṭas, qqimeɣ acḥal n wussan ur rziɣ ara ɣur-sen, parce que tteffɣeɣ dakini, cukkteɣ nniɣ-as imi ahat wwiɣ-d aṭṭan yid-i neɣ ayen, ur rziɣ ara ɣur-sen. C'est comme ça. Donc, mais ma yella tasa tesselḥa yiwen yebɣa ad iẓur wayeḍ, mačči d wayeḍ ara s-yinin interdit. Surtout di tudrin, akken teẓram tudrin kul yiwen yezdeɣ deg uxxam-is weḥd-s. Mačči am temdinin, c'est des bâtiments. Donc yiwen ma yekcem ar taddart neɣ iruḥ ad iẓur axxam-is i taddart, ur ẓriɣ ara deg wacu yezmer ad iseṭṭeɛ i wayeḍ. Menɣir win iḥemmel neɣ i t-iḥemmlen, s-yini ḥwaǧeɣ ad k-ẓreɣ, neɣ win yenna i wayeḍ ḥwaǧeɣ ad k-ẓreɣ. Donc tzemreḍ ad tḥerrmeḍ yiwen ɣef leḥwayeǧ-akini. Donc d waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ la dernière fois, yebɣa yiwen ad iruḥ ad d-iẓur axxam-is, ad iwali axxam-is di taddart, ad d-yekker wayeḍ ad ak-yini non, confiné ur tkeččmeḍ ara, mais ar wexxam-iw ara ruḥeɣ, ur d-ruḥeɣ ara wexxam-ik, ur d-ruḥeɣ ara tajmaɛt, ur d-ruḥeɣ ara ad sweɣ lqahwa yid-k, lqahwa, ruḥeɣ-d ar wexxam-iw, ad ɛeddiɣ s axxam-iw, ad d-waliɣ, ad d-ffɣeɣ, ur tuciɣ, ur k-tuciɣ takeṛṛust-ik, ur tuciɣ ayen ara tḥermeḍ. Takini, c'est des excès diri-ten. Zemren ad d-awin yir awal gar watmaten. D waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Donc ad d-yefk Rebbi amcum neɣ tawaɣit i s ara nerbeḥ. D lweqt-agi i d-tbin tirrugza, akka am kra n wid yettɛawanen, yekkaten ar lǧib-nsen, ssufuɣen tadrimt bac ad ɛiwnen, llan wid ara yenḍerren s lḥala-yakini, nenna-t-id, wa t-id-nɛiwed, llan wid ixeddmen pratiquement c'est des journaliers, llan wid ixeddmen, neẓra llan kra xeddmen di le transport, pratiquement yeḥbes le transport, ulac lmedxul. Ansi ara d-yawi aɣrum-is i warraw-is? Tis snat, llan kra ad ilin nḍerren, sɛan ciṭuḥ n tedrimt, ṣerfen-tt, dayen, ulac, ur t-id-yeqqar ara, ur d-qqaren ara. Donc, i teswiɛin akini i d-ttbinen, ɣef wayakini llant-d des initiatives, akkagi, akka am les cagnottes-nni d-yeffɣen, ama d Leetchi, ama d Cotizi App, Cotiz App, Cotiz App, neɣ PayPal, anda d-jemɛen idrimen bac ad ɛiwnen la catégorie-agi n yemdanen yezmer lḥal ad xaṣṣen ussan-akini, u ilaq ad ten-ǧǧen ad tqellqen, ur sɛan ara lmedxul, ilaq ad mɛawanen s les cotisations-akini. Donc, c'est des initiatives à encourager. Tameddit, ad wen-id-nawi une série, les cagnottes i d-yeffɣen, i nwala, tura ma llan wiyiḍ ma bɣan ad aɣ-id-ceyyɛen les liens, ad ten-id-naffici dagi, ad ten-id-naffici sans problème. Voilà. Donc, tiswiɛin-agi i d-ttbinen yergazen bac ad qedcen, ad azzlen, ad wten ar lǧib, ad ɛiwnen. Gar wid iɛawnen s waṭas, lḥemdullah, banen-d au moins sin yergazen d twaculin-nsen. Tamezwarut d winnat, amek i s-qqaren, d la fondation Zidane, anda i d-ɛawnen, fkan-d, ad nwali dagini, surfet-iyi ad d-ssaliɣ. Voilà, la fondation Zidane i d-iɛawnen s lmatériel yemxalafen, ladɣa di lwilaya n Bgayet. C'est une bonne chose. Ɛawnen s lmatériel, ama d les ambulances, ama diɣen les kits, les kits, neɣ amek i sen-qqaren akkenni. Lmuhim, lmatériel unadi, tezmert, d ayen lɛali, tanemmirt-nsen. Sin akkin, yella diɣenni, yella Mass Ḥamiṭuc, n la laiterie Soummam, neɣ le groupe Soummam, ula d netta diɣenni iɛawen ama dinna di Bgayet, ama d anda nniḍen, d lwilayat nniḍen, newwi-d fell-as iḍelli, ɛla kulli ḥal, donc yefka-d des ambulances, tmanya les ambulances i lwilaya n Bgayet, rebɛa les ambulances i Tizi Wezzu, rebɛa i Bwira, snat i Qsenṭina. C'est une bonne chose, ad t-iɛin Rebbi, wa s-ibarek Rebbi, wa s-id-yerr Rebbi akter n waya. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad d-awiɣ di tṣebḥit-akini, nniɣ-awen akka d-tettwalim tamdint n Tizi Wezzu, qwan imdanen i yettɛeddayen deg ubrid tura, tura akka i teswiɛt-agi niqal yenqes, attan d 10:16 dqayeq, bla ccek i tmura n berra aql-aken di 11:16 n dqayeq, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ad syiɣ ad ken-id-ṭṭfeɣ, xas yeɛni c'est pas le même système i xedmeɣ, ad ken-id-ṭṭfeɣ, asawaḍ ɣur-wen. awal lɛali i d-nniɣ. Tkemmil, ma tebɣam ad tessiwlem, nessaweḍ ɣur-wen, Viber 07 72 13 80 80. Allô? Allô, allô? Allô? Allô, yessawel-d Fuad, waqila la connexion tugi ad d-tɛeddi, ur neẓri acuɣef. Ur neẓri acuɣef i d, voilà. Oui, allô? Azul a Fuad, lɛeslama-k, ça va? Allô? Ah, la connexion diri-tt waqila, ur ẓriɣ ɣur-k neɣ ɣur-i a Fuad. Azul. Azul a Dda Muḥend, comment ça va, labas? Wallah, ça va, lḥemdullah. Kečči, ça va? Lḥemdullah, ça va. Atan, ass-agi le direct, nniɣ-as, voilà, on va passer un coup de téléphone à Dda Muḥend pour savoir s'il va bien, si, voilà. Merci beaucoup. Kečči, amek akk i d-tenna, c'est bon? Ça va, dagi, bah, toujours pareil, toujours la suite du confinement et tout. Le confinement, cwiya yeṣɛeb, mais obligé. Ah, c'est ça. Voilà, c'est ça. Mais sinon, ass-agi, il fait beau et tout. Je pense que ça donne envie, je pense. Ça va donner envie aux gens de sortir, yani, parce que di Fransa, ḥemmlen, quand il fait beau comme ça, de profiter, surtout quand c'est le week-end. Voilà, j'espère que comme le week-end dernier, parce que le week-end dernier, enfin, les parcs, les jardins, ils étaient pleins, ce qui fait qu'après, le lendemain, ça a monté, en fait. Les morts, yani, voilà, c'est monté. Voilà, donc j'espère que ɣas akka il fait beau, c'est tentant de sortir et tout. Voilà, c'est mieux comme ça pour votre santé, pour votre, voilà, c'est mieux de rester à la maison, quoi. Absolument. Voilà. Tura ma yesɛa yiwen ccɣel nécessaire, urgent, ayen maɛlic ad yeffeɣ, c'est justifié. Exactement. Sinon, oui, sinon, axir tiɣimit deg uxxam ad tɛeddi tallit-agi, inchallah, ad tt-yerfed Rebbi fell-aneɣ. Exactement, exactement, Dda Muḥend. Sinon, on est toujours en travail, bien sûr avec des masques et tout. Faut pas que quand je travaille la semaine, quand c'est le week-end, ça me dérange pas de rester à la maison. Tandis qu'avant, avant, ma yeqqim akken yiwen, une semaine, 2 semaines, yani, de suite, c'est vrai, yani, lɛibad ttxaqen cwiya, bɣan ad ffɣen, bɣan, même, yani, ma ttɣimin deg uxxam, am llufan ad ffɣen et tout. Voilà, donc, on n'a pas le choix tura akka, voilà. Voilà, voilà. Ad k-id-iniɣ, nekk, ce qui est frappant dagi di temdint n Tizi Wezzu, walaɣ, ce qui est bien, yani, walaɣ igerdan, igerdan ur ten-walaɣ ara acḥal ayagi. Deg mi yebda le confinement-nni heddren fell-as, Ah oui, oui. Deg mi d-ffɣen pratiquement, nnan-asen ad teffɣem ur teɣɣarem ara, deg imir imawlan-nsen ṭṭfen-ten deg uxxam, icebba-yi-d Rebbi, xedmen-asen dictature di tlaq bac ur tteffɣen ara. Mais c'est obligatoire, Dda Muḥend. Tteffɣen wiyaḍ, lɛebad meqqren, mais qlil ad d-afeɣ yiwen akka d aqcic d amecṭuḥ, wala waḥed n sin neɣ tlata, lǧiha, akka en plusieurs jours, lǧiha Lactel anda ɛawaden internet. C'est tout. Mais ama les quartiers dagi neɣ les quartiers nniḍen, ur d-ttemliliḍ ara agrud. Ah, c'est très important, Dda Muḥend. Voilà. Mais, yani, dans un sens, c'est une bonne chose. Mais diɣen, oui, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ a Fuad, tecmet ddunit ma ulac igerdan. Ah oui, c'est vrai, Dda Muḥend, c'est vrai. Il manque. Parce que c'est vivant, c'est vivant. Voilà. Ad nettwali asmi ara yilin. Ah oui, oui. Qqimen ṭṭfen-ten imawlan-nsen deg uxxam parce que ẓran danger, c'est un grand danger, et ben, qqimen. Dagi Tizi Wezzu ur walaɣ ara aṭas n yigerdan ussan-agi. Voilà. Ah, je pense que c'est une très bonne chose parce que malgré que ça va être dur pour les enfants, surtout ça va être dur, mais voilà, pour l'instant, on essaie de les occuper avec les tablettes, un peu les jeux, on va dire, éducatifs. Ça aussi, la semaine dagi Fransa, en tous les cas, pour mon cas, ceggɛen-asen-d par des applications, yani, qui sont dédiées par rapport à ça. C'est des applications, ceggɛen-d les devoirs à faire à la maison. Les devoirs à faire à la maison, a sidi, ad txedmeḍ axeddim-nni-inek, ad terreḍ par internet. Des fois même les professeurs sawalen-d, à peu près lundi, neɣ akka. pour savoir si tout se passe bien, ak-tini passe maman ton fils, as-hedreɣ, si tout se passe bien et tout. Allez. Allez, voilà. Les occuper, voilà. Parfois des jeux entre, oui, les membres de la famille. Voilà. Allez, dernier, hein, il faut, voilà, c'est ça. Il faut penser à ça. Voilà. Obligé. Voilà, tu vois, de Mohamed, la dernière fois, j'ai parlé de, je sais pas si tu te souviens, j'ai parlé des violences. Il y a à cause du confinement, il y a, oui, au Sénégal, j'ai été sur des sites, يعني, connus, hein, sur Facebook et tout, ça a beaucoup de, eh ben, justement, ils ont parlé de ça, et j'ai vu dans les commentaires, on explique actuellement, les femmes, ils ont parlé dans les commentaires, mais actuellement, c'est, et ils ont remarqué, ils ont constaté une augmentation de violence faite aux femmes, et bien sûr aux enfants aussi. Donc, c'est ça, il faut faire attention, il faut, parce que lɛibad ma qqimen confinés deg uxxam, yezmer cciṭan ad yezzi fell-asen, ad xedmen leḥwayeǧ yellan, voilà. Donc, wagi, je rappelle encore une fois i medden, mais ad melken leɛqel-nsen, il faut pas, yeɛni, ad ten-yawi cciṭan deg ubrid n diri, quoi, voilà. C'est vrai, Inès, voilà. Le chanteur-nni yettɣennin akkenni, surtout ceux qui divorcent, ayen ad akkit, yesɛan ccedda, ad uqmen. Yettɣenni yiwen taɣect ḥemmleɣ ad as-sleɣ, ayen-nni, oui, anda c'est humain, yeɛni ifaq-d mbeɛd l'erreur-ines, yenna-yas, oui, anda s-yeqqar lmeḥna, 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 ansi d-tebda. Asmi d-nudren lfiraq, asmi d-nudren lfiraq, syin i d-tebda lmeḥna. Akka. Donc, alors, lmeḥna tbeddu-d, yeɛni, les violences, à force de violenter une femme, elle va se défendre, umbeɛd ad tessali le degré, umbeɛd mi ara d-yeḍru lfiraq, c'est une perte, une perte pour les enfants. Ah oui, bien sûr, bien sûr, mais lfiraq après, c'est des vies qui sont brisées. Ilaq ad nesɛu Ah oui, oui. imdanen, Voilà, voilà. Akka. Yeɛni, en ce moment, yeɛni, on demande, ce qui est demandé actuellement, c'est surtout, surtout la patience. C'est là que ça veut dire que les moments difficiles, il faut être patient. C'est là qu'il avait testimonies, yeɛni, quelque chose qui t'a obligé à rester à la maison, ad teẓreḍ iman-ik, est-ce que tu es capable de patienter ou pas ? De patienter, d'être sage et tout. Voilà, sinon, je dirais, Dda Muḥend, mes parents, les parents, je suis de Lyon. Les parents dans la Villeurbanne, c'est collé à Lyon, hein, Villeurbanne, Lyon, yeɛni, c'est la région, c'est collé, voilà. Ils sont à 2 kilomètres de chez moi. Ça fait depuis qu'elle a commencé le coronavirus, wala juste je passe en voiture comme ça, soit. Voilà. Et par exemple, les courses, ils ont besoin de courses, yeɛni, ce qui manque à la maison, parce qu'il fait tout ce qu'il faut, je leur pose dans l'ascenseur, et nutni, ils récupèrent en haut, yeɛni, pour éviter le risque. Même si c'est mes parents, nutni aussi, c'est pareil. Mais c'est, voilà, c'est le moment i yeǧǧan akka belli que, voilà. Ali, ula akka k-d-fkeɣ une confidence, zgelli, lemḥeɣ-d akka ciṭuḥ ɣef temsalt-akini. Acḥal aya qqimeɣ ula d nekkini waḥed à 3 kilomètres, neɣ, i tezdeɣ yemma dakini. Ur ruḥeɣ ara ɣur-s acḥal ayakini. Ur bɣiɣ ara, ugadeɣ ad s-awiɣ, Ah oui, bien sûr, c'est Mais sɛiɣ yiwet weltma teqs-iyi-d. Tessawel-iyi-d, ma amek i tettiliḍ, ma ça va, ma ça va, nniɣ-as ça va, lḥemdullah, akka. Umbeɛd tenna-d, ɛni ur truḥeḍ ara ar yemma? Umbeɛd teqs-iyi-d, umbeɛd ça m'a fait réagir. Ça m'a fait réagir, la ruḥeɣ, ruḥeɣ, bien sûr, bien sûr. Voilà. Rebbi u xlaṣ, hada ma kan. Ncallah, ncallah, Dda Muḥend. Wagi ɣas ma truḥeḍ, quand même, yeɛni, il faut essayer, yeɛni, de ne pas, yeɛni, faire la bise, ḥaǧa, neɣ, il faut pas les approcher. Ma ɣas truḥeḍ, il faut garder la distance. Il faut une distanciation, voilà. Ncallah, ɣas Rebbi, ulac. De préférence, il vaut mieux les laisser, yeɛni, c'est mieux les laisser, ne pas y avoir de contact. C'est mieux. C'est mieux parce que c'est des personnes fragiles, il faut pas laisser les sentiments, yeɛni, passer sur la raison, sur la raison. Absolument. Voilà, donc, d acu ad d-iniɣ, voilà, Dda Muḥend, passez une très bonne journée, a sidi, acu ad d-iniɣ, si nɛemmed, patientez encore un petit peu, ncallah ya Rebbi, ncallah, le coronavirus-agi-na, ncallah, avant le Ramadan, ad ndit, ncallah, les mosquées, ad nruḥ ad nxedem fi ma ttarawiḥ. Ad yuɣal kullec d wul-is, ncallah. Voilà. Merci a Dda Muḥend, à très bientôt, ncallah, fi laman, au revoir, ṣaḥit, fi laman. Merci. Fuad Dilion, akka d-twalam, twalam tteswira-s dakini, tanemmirt-is imi d-yessawel, voilà, c'est vrai, yeṣɛeb, j'ai succombé iḍelli, akka. Teqsi-d weltma, nniɣ-as la ad ruḥeɣ ad tt-id-ẓreɣ, ruḥeɣ, ẓriɣ-tt, lḥemdullah, ça va, très bien, ad iṭewwel Rebbi leɛmer-is, ad iṭewwel Rebbi i leɛmer akk i tyemmatin anda ma llant, u diɣen ittḥadaret, ur ssawḍet ara tulawin, ǧǧut-tent tranquille, ur tent-ḥeqret ara, d nutenti i d ṣṣeḥ di ddunit-akini, deffir, qqaren Iṛumyen, deffir n wergaz, deffir yergazen imeqqranen, daymen llant tulawin. Derrière chaque grand homme, il y a une femme. Voilà, donc ilaq yelha leqder gar yergazen d tulawin, nelha ad mɛawanen ddunit, les violences aux femmes d ṣṣeḥ. Ussan-agi yennerna, mi yennerna, parce que llan kra, c'est des abrutis, ssnen kan la violence, déjà xeddmen-tt ɣef yiman-nsen, wid ixeddmen les violences-agi aux femmes, nutni s yiman-nsen ttḍurrun iman-nsen s yiman-nsen, c'est malheureux. Voilà. Nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad nernu ciṭuḥ, ad neṣṣer ciṭuḥ, umbeɛd ad d-nuɣal. Azul a Dda Muḥend, azul a Ǧdida. Ça va, oui. والله ça va, الحمد لله. سمحي كان Musique, voilà. ايوا. Azul a Maǧid, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Azul a Dda Muḥend, azul imsefliden, tanemmirt-is i gma-tneɣ Fuad, donc la tourisme. Ça va, aql-aɣ a Dda Muḥend, am lweqt axir, donc acu ad txedmeḍ, obligé on fait avec, hein. Absolument, absolument. Oui. Tura d keččini, mi d-tenniḍ akken, amedya-nni, lmeḥna, lmeḥna, ad nɛemmi tizlit-nni n Qasi Abǧawi. Eh oui. As-as. Ifker-as, yenna-yas lmeḥna asmi d-nuder lfiraq. Tfehmeḍ? Exactement. Kra lmeɛna, uder lfiraq, yeṭṭerḍeq kullec. Voilà. Exactement, voilà. Tesɛa lmeɛna aṭas tezlit-nni. Finalement, akk am igad-agi, la gna, ar lakul, ẓriɣ, d as-yettawin di ccɣel, bien sûr. D ayen i Eh oui, inaẓuren-nneɣ n zik, eh oui, d inaẓuren n ṣṣeḥ, mačči d iceṭṭaḥen. Akka. Bah oui, a Dda Muḥend, widak ẓriɣ, lulen-d, wwin-d akkis n lfen, xilla yellan gar-asen, les anciens, c'est vrai que mačči, Mačči ccḍeḥ, c'est juste amdan ad as-yesmeḥsis, ad iẓer acu yebɣa ad d-yini, parce que la cour, quoi. Donc, ilaq ad tlemdeḍ ɣur-s. Absolument, d awal lɛali. Amek, d acu ara d-tiniḍ ass-agi? A Dda Muḥend, ẓer xaṭi, c'est-à-dire, yani, ulac acu ad d-nini de spécial, juste tsawal-d akkagi bac amek i k-yexdem Fuad, donc bac ad nesteqsi fell-awen. D'ailleurs, pour le bilan, c'est pas tout de suite. Donc, ma d tameddit, safi, ulac, yani, vraiment, acu ad d-nini, c'est-à-dire de spécial akkagi, yani, ɣef wayen yeɛnan un sujet, donc, voilà, c'est un plaisir, c'est vrai, déjà, c'est la santé. En même temps, atan ṣṣeḥ imsefliden akk, yettekkin deg Top Chat et tout ça, donc, kul yiwen yettak-d tikti-s, après, voilà, donc, nekk bɣiɣ akken ad d-iniɣ, c'est-à-dire, au lieu ad naweḍ akk wayen nniḍen, donc, c'est à nous de s'organiser avant tout, nekkni. Après, c'est-à-dire, ad ten-neǧǧ de côté. Donc, d nekkni i organizin, on s'agit là, mais c'est yiwen ad d-yini taxxamt akka neɣ taxxamt akkagi. Lukan nebɣa d nekkni. Oui, oui, oui. Ah, ur nettkel ara ɣef yiwen. Donc, c'est à nous de s'organiser. Ouais, voilà, donc, ur nettkel ɣef yiwen, ur nettkel ɣef wayeḍ. Après, bien sûr, donc, la solidarité telha et tout ça, donc, i d-yefka Rebbi ayen yelhan, dagi nettmenni, ncallah, ad yɛeddi tout de suite, ad tɛeddi lmuṣiba-agi, nekk ad qqareɣ-as lmuṣiba, ad s-qqareɣ. Et c'est vrai, a Dda Muḥend, lmuṣiba. Après, dagi, c'est vrai que lḥal yelha pour le moment, bon, donc, akka i d-yenna Fuad, j'espère ur tteffɣen ara lɣaci xilla, Bumanadin, c'est vrai, Bumanadin, surtout, xilla i yeffɣen, d'ailleurs, c'est pour ça qu'il dirige le ministre de l'Intérieur, donc, il y a des sanctions strictes, il y a les ordres, les papiers, tout ça, hein, parce que c'est pas normal. Donc, nexdem le confinement, ouais, non, non, donc, ncallah, tteffɣen ara xilla, xaṭer, parce que, toi, surtout dagi di Fransa, a Dda Muḥend, chaque nhar, plus de 3000 cas i d-rnun zzyada. Donc, xilla quand même. C'est beaucoup, hein. Ben oui, a Dda Muḥend, c'est inquiétant. Hein? C'est inquiétant, atan yettnerni aṭas i leǧnas nniḍen, nettwali i Marikan dɣa, c'est terrible d acu iḍerrun dihin, les États-Unis, hein? Adin, a Dda Muḥend, kra dépassé l'Europe, ẓer. Ah ouais. Yernu même iḍelli, terna-d même le Yémen. Terna-d daɣen tesɛa les cas iḍelli di Iran. Ah oui, hein? Donc, a Dda Muḥend, iḍelli mi d-yenna, sdeg yersen iḍelli dagi di Fransa, nniɣ-ak-d llan 4342 nouveaux cas i ikerrcen aṭṭan-agi, yernu ils sont testés par le test PCR. Voilà. Ben oui, donc c'est des milliers, quand même, xilla. Mais iḍelli terna-d Lyaman iḍelli, parce que d'après mi d-ihḍer akken le DG de la santé, yenna-k waqil 186 pays, yenna gar-asen terna-d Lyaman d tajdidt. Donc, am akken am akken tesɛa les cas avant, ur nesɛi ara. Donc, voilà, d aya ẓran belli lɣaci ttimɣuren mliḥ mliḥ akka d-nna, surtout di Marikan, texdem tawaɣit. Ah oui, tameqqrant. C'est un vrai problème. Twalaḍ même xedmen tanḍelt-nsen dans des fosses communes i xedmen, ma c'est en rapport avec ça, hein. C'est beaucoup. Ḥeqq Rebbi a Dda Muḥend, ẓer lḥaṭi, ḥeqq Rebbi a Dda Muḥend, ad twalaḍ amek ttawin, c'est-à-dire les cadavres-agi, c'est malheureux, c'est triste, yeɛni, ça veut dire, on va pas entrer dans les détails, wallah, a Dda Muḥend, ttwaliɣ akka des images-agi, ḥeqq Rebbi, aḥrir, aḥrir, c'est malheureux. Wallah, c'est malheureux, ça veut dire, ẓer lḥaṭi, amek i ten-ttawin et tout ça, amek i ten-ttamḍren, la, ay axir Rebbi ad d-nettwali ara, parce que, c'est triste, wallah, c'est triste. Ouais, ouais. Amarikan, même di Ṭṭelyan et tout ça, mačči ɣef Marikan. Anda yuǧa-d kul, kul, là, c'est triste. Ma tura les images n tidak, keččini, c'est pas possible, d ayen akk ddunit. Ouais. C'est vrai, c'est Donc, ncallah, ncallah, ad uɣalen zdat n problème-ines. Atan ur gneɣ ara send iḍelli iruḥ Macron à Marseille, iruḥ iẓer justement, id-id-irawt-nni, ur ẓriɣ acu aqṣer. Ur nenna ara, parce que finalement, c'était prévu ad d-ihḍer lexmis, après ad d-ihḍer lexmis, iruḥ à Marseille, donc lundi ad d-ihḍer, xilla ccɣel ilaq ad d-yini daɣen, yernu yenna-d, yeẓra send iḍelli, id-irawt-nni, id-yenna belli la Marocaine telha, on verra amek ihḍer akka, donc ad d-yini, ncallah, D abrid lɛali, tagi d ddwa-s. Absolument. Eh ben, d lɛali, ad d-yefk Rebbi ṣṣlaḥ. Ncallah, a Dda Muḥ, ad d-nejmeɛ. Ad ḥadren iman-nsen yimdanen, c'est le plus important. Ah, oui, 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 a Dda Muḥend, toujours, ẓer xaṭi. Oui. Toujours, leslaḥ akk. S wass ara combattre umdan, akk i yellan, akk akka tura, ça veut dire, ddwa, respectez les barrières, restez chez vous. Oui. Snat-agi leḥwayeǧ. Donc, ma yella tesɛiḍ lḥaǧa s txedmeḍ d lḥaḍer, même si teffɣeḍ, mais il faut respecter les barrières-nni. Et sinon, reste chez toi, ur tteffeɣ ara, qqim deg uxxam, mukk tmara, et pourquoi teffɣeḍ? Atah, am ukni, atah, nṣebber am ukni akken ṣebren wiyaḍ nniḍen. Llant tmura am la Chine, 7 yum, comme am wten deg uxxam, ur tteffɣen ara, yernu un confinement total. Wamma d et tout ça, mais ad tṣebreḍ, obligé ad telḥeḍ, donc, ah bah oui, ma yella ur tesɛiḍ ara ccɣel, pourquoi teffɣeḍ, ad tṣebreḍ. Txedmeḍ lecɣal, hein. Donc, lɣaci, c'est juste d lfurac kan ara xedmen, ad wulfen, et c'est tout, hein, mukni kan wulfen. Ad wulfen ṣṣeḥ. C'est vrai, comme qui dit Fouad, c'est vrai que c'est le cas des cas, enfin, ça veut dire que il y a les couples comme et tout ça, donc il y a des groupes familiaux. Mais oui, alors, la seule, fkan-d un numéro spécial, donc, et si jamais il y a un problème, c'est les autorités d'intervenir tout de suite, hein. Oui. Oui. Donc, inchallah, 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 s war xra yilin akka, donc, ulac a wi bɣan tamɛict-agi, mais ur fi avec acu ad txedmeḍ, Allah Rebbi. Agi i d-ifka Rebbi, hein. Tkumaṣ l'année 2020, atan tkumaṣ, donc tura, inchallah, ad tt-id-akken i lɛaqel. Inchallah, inchallah, ad teḥbes, ad teḥbes. Ad yerfed, Inchallah, a Dda Muḥend, inchallah, de toute façon, a Dda Muḥend, ẓer neɣ xaṭi. Aḥeqq Rebbi, les chercheurs, yerna aṭas n ṣṣaḥa ara xeddmen, msakit, ara xeddmen, llan des laboratoires xeddmen, a Dda Muḥend, 24 sur 24. Oui. Xeddmen, xeddmen, ixelli-yasen aṭas n ṣṣaḥa. Bon, taswiɛt-agi ur ssawḍen ara, mais inchallah ad ssiwḍen. Inchallah, ad ssiwḍen, awal, yeɛni, axaṭer widak i nettraǧu ad d-fken ciṭuḥ usirem. Ata, donc, ma ulac widak ay d-yenna, la, après, akkagi, donc, lɣaci, ma d akk-n Rebbi atmaten, restez chez vous, restez chez vous. Am la vidéo-nni i d-tecna tura, tin i d-ixdem Brahim Istanbul ay d-yenna, on dirait pas comme un confinement, a Dda Muḥend. Twalaḍ, yenna-yak wwḍen 35 000 malades. 35 000 malades deg winat, i la Turquie. U malgré ça, twalaḍ amek i tteffɣen, amek i ttuqamen. Allah, am akken ssuq, am akken ssuq kif kif. Ça veut dire, c'est quoi? Yenna-yak c'est une rue normale, yenna-yak, wallah, ad s-tiniḍ d ssuq. Yenna-d ɣelben les Algériens. Yenna-d ɣelben les Algériens, yenna Brahim. Voilà. Voilà, donc, a Dda Muḥend, amek ur ttilin ara les 15 dagi, c'est pas possible. Dagi, a Dda Muḥend, ẓer les bus, parce que uqbel akk confinement-agi, twalaḍ, les bus imeqqranen sɛan tlata tewwura, yiwen n tlemmast, l'arrière et l'avant. Imecṭaḥ-agi sɛan yiwen n l'avant, wayeḍ au milieu. Eh ben, asmi commence le confinement, a Dda Muḥend, les portes-nni timezwura au chauffeur, bloqué-tent carrément. Ad taliḍ i tewwurt talemmast, neɣ tewwurt, c'est-à-dire taneggarut. Après, yakk, d akken yella le conducteur-nni, rran-as-d akka un cordon akka d azeggaɣ, ça veut dire, wacu yeɛdin ar dinna. Oui. Ah, oui, c'est comme ça. Anda akka ttiɛin lɣaci. C'est pour éviter ixeddamen-nni n transport ur ttkontaminin ara, voilà. Absolument. Après, transport yella, transport yella, ama di, ama di, et tout ça, mais après, bon, et lɣaci, c'est vrai que cwiṭ ttwayajen. Ttwayajen akka ciṭṭaḥ, yerna tura a Dda Muḥend, ttalin-d même les tramways, la police, hein. Ttalin-d les tramways, ttkontrôlin lɣaci pour l'attestation, zik ur ttalin ara. Deg ubrid kan i yemma-d anda akka akken i nḥebbes lɣaci. Tura a Dda Muḥend ttalin. Izmer ad yekcem umiṭru, izmer ad yekcem utramway, izmer ad yili lbus. Absolument. Ah oui, c'est comme ça. D'ailleurs, xilla ṭṭfen, xilla ṭṭfen, xedmen-asen des amendes. Voilà. Bah ouais, a Dda Muḥend, xilla, wallah, ass-agi ufad ccfa, ccfa kan fell-as, uma kid, ccfa kan, il y a exactement, waqila, 1,5 million de contrôles. Et wasmi commence, enfin, depuis le 14 mars. Ouais. À ce jour-là, 1,5 million, hein. Ixedmen akk le contrôle à travers toute la France. Après, ṭṭfen kada wa kada, comme am ixeṭṭan. Yernu llan wid ṭṭfen en espèce, en fait, ṭṭfen-ten deux fois. Ça veut dire, ṭṭfen en espèce de 15 jours, ṭṭfen deux fois. Voilà. Acu widak, ad tkumaṣi 135 euros, la deuxième fois, après, ad taweḍ à 200 euros, la troisième fois, ad taweḍ waqil à 400 euros. Ma ṭṭfen-k, par exemple, quatre fois pendant un mois, bah, ça risque 6 mois de prison. Dinna c'est strict, dinna. Ah, c'est strict, a Dda Muḥend. Ad fkeɣ kan amedya. Daki, a Maǧid, daki ɣur-neɣ, inɣas ad ixdem ṛṛay-is, umbeɛd smeḥ-li, smeḥ-li. Tfehmeḍ amek? Akken ad ulac smeḥ-li. U diɣenni, akka, wa d lpisṭun, wa tiswiɛin tella ṛṛeḥma deg wulawen, les policiers, policiers neɣ les gendarmes. Ad t-iɣiḍ, ad iwali, ad t-iwet s 100000 neɣ ayen ad t-procès. Imdanen xuṣṣen, ayen tiswiɛin ad iḍerb nneḥ. Tfehmeḍ? Tella ṛṛeḥma cwiya. Dinna c'est strict. Dinna ur Ah, dagi, a Dda Muḥend. Ah, dagi, yesɛa ṛṛeḥma dagi, dagi ixeddem lxedma-s. Iṭṭef-ik ad txellṣeḍ akkin, tenna-d akka, tenna-d akka. Voilà, dinna, Ah oui, oui, oui. Aḥeqq Rebbi a Dda Muḥend, ẓer xaṭi. Il y a waḥed n 3 ans de ça, la yiwet la gare akkin-a, c'est vrai que tettkifuḍ. Aḥeqq Rebbi a Dda Muḥend, azal, wallah, am yas Rebbi. Yella medden uqcic ɣur-i, icerreg, iruḥ yettkif. Wallah, a Dda Muḥend, ruḥen ɣur-s les contrôles. Imagine-toi, ccix, ssigaru-nni, 70 euros, d'amende. Ouais. I rentre, 70 euros d'amende. Txelleṣ. Dagi ma k-ṭṭfen dagi, ulac tagi ma neɣ acu, ma dagi Rebbi serreḥ-iyi neɣ acu, akini je suis désolé, akini, yerna akini ma txellṣeḍ tout de suite, ad txellṣeḍ tout de suite, ma ur txelliṣeḍ ara, il va pas insister, ad d-yefk reçu, dinna ɣur-s, une semaine ad k-id-laḥeq tebrat. Après, txelliṣeḍ ara, donc, c'est-à-dire, c'est votre problème. Après, ad t-augmenter, donc, ad taweḍ l'affaire après, il y aura des poursuites et tout ça au tribunal. Sinon, ad tɛic ara. Akken ad txellṣeḍ, ara ad txellṣeḍ après, donc, c'est à vous de choisir. Mais sinon, c'est comme ça. Non, non, dagi a Dda Muḥend, ayen yellan d lḥeqq, d lḥeqq. Uma yella d-nniɣ-d, akken, deux communes, enfin, snat les régions, akken i commencent, nek, ça veut dire le port de masque obligatoire. Après, finalement, il y avait aussi les autres régions i d-imposen lecɣal-agi. Ad ẓer kan Dda Muḥend, tellement que c'est pas officiel, c'est-à-dire, c'est pas officiel, les autorités usawen. Ouais. Eh ben, ussan-agi, un citoyen, c'est-à-dire, il a déposé plainte au tribunal administratif ɣef le port de masque-agi. Eh ben, Dda Muḥend, le tribunal, il a annulé le port de masque obligatoire. Il a raison. Eh ben, voilà. هذه هي. Dagi a Dda Muḥend, tout le monde, ça veut dire, keččini lḥeqq-ik le tribunal. Donc, winna c'est neutre, ur yedda akka, ur yedda akka. Lḥeqq d lḥeqq. Oui, kul yiwen ad Et c'est comme ça. Voilà. Ah, kul yiwen ixeddem lxedma-s a Dda Muḥend. Kul yiwen, il fait son travail. Oui, oui. Ah oui, c'est comme ça. Eh ben, inchallah, naweḍ akkenni ula d nekkni, ad nessiweḍ ar Inchallah, a Dda Muḥend, inchallah. Et c'est pour ça que yavance akk tmura-agi. Ça veut dire, xaṭer a Dda Muḥend, tamurt. Acu yettṣeggimen akk tamurt, c'est la justice. Ma yili tmurt-nni tella la justice, donc tamurt-nni ad tṣeggem. Ma yili la justice ulac tmurt-nni, donc ur tṣeggim ara. C'est pas possible. Absolument. Donc c'est la justice, ça. Donc ma tṣeggem tinna, labud tamurt ad tṣeggem. Ma ur tṣeggim ara, tamurt ur tṣeggim ara. C'est comme ça. Absolument. Yella ccɣel i yellan. Tanemmirt-ik a Maǧid. Merci beaucoup. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend. Plaisir mi k-sliɣ, voilà, je suis content. Tanemmirt-ik, ad Voilà, donc, tameddit ma yebɣa. Inchallah a Dda Muḥend, inchallah, ad k-d-iniɣ bon appétit. Merci. Ya tameddit, inchallah. Bye bye. Fi laman. Ṣaḥḥit. Tanemmirt i Maǧid d-issawlen, d-yewwin awal ɣef wayakini. Tura, ma tebɣam, ad wen-id-rreɣ yiwen reportage. Newwi-t-id déjà iḍelli, un reportage daki, ar la Nouvelle Ville, rziɣ armi d la Nouvelle Ville à pied, à pied, u wwiɣ-d kra n ttṣawer deg ubrid, ad twalim amek i tteddunt tlufa dagi di temdint n Tizi Uzzu, u s lmuziga, akka ara d-twalim dakini, s lmuziga, voilà. Aslewt-as-id, twalim-d reportage-akini. Ma yebɣa walbeɛḍ ad d-yessiwel, aql-aɣ dakini srid yid-wen. Tzemrem ad d-tessiwlem à tout moment. Voilà. Teḥbes la vidéo-nni. Ayen akka. Wagi d abrid n Buɛziz. Voilà, presque zdat l'université. Voilà. La cité Hasnaoui, à côté, cheval, la nouvelle ville. Voilà, newweḍ-d ar taggara, donc, n reportage-akini i d-newwi dihina di temdint, d abrid ar temdint tajdiṭ. Akka tettwalim, aql-aɣ, donc, di temdint n Tizi Uzzu, akka tettwalim, ma tebɣam ad d-tessiwlem, mazal 4 dqayeq. 4 dqayeq, je peux vous prendre. Xas yeɛni, yella docteur Rouan, Rachid Rouan, dihina deg winat, di Marikan, iceyyeɛ-aɣ-id des images, une image, bac ad aɣ-id-ixebber, yenna-d, ḥadrut, ḥadrut, yella yiwen le gel, ad t-id-twalim akka dakini. Yenna-d, d yiwen le gel dihina, c'est un faux gel de désinfectant en Algérie. Akka t-id-tettwalim dakini. Ur d-ssaɣet ara kan n'importe quel gel. Donc, akka i d-ixdem dakini, tteswira-yakini. Yenna-d, ḥadrut ɣef le gel-akini, désinfectant. Yenna-d, voilà, le faux gel désinfectant en Algérie continue de faire des victimes. Yenna-d, ce produit est très dangereux. Ḥadrut iman-nwen. Donc, yeffeɣ-d akkagi deg winnat, yenna-ak, ḥadrut iman-nwen. Xedmen-d la photo-yakini, ufus yuqmen, akka tettwalim dakini. Donc, il faut faire attention. Anda ara d-taɣem, c'est un faux gel, hein. Balak le gel d'origine d lɛali-t. Balak le gel d'origine d lɛali-t. Yenna-ak, c'est un faux gel. Voilà, docteur Rouan i ɣ-d-iceggɛen l'image-akini, ad s-nini tanemmirt-ik. Il faut faire attention. Voilà. Icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.